Arta kijom hek bang hinio sumaratum Dimapur pen nang katpit. Raikom sai khia tumari deng kang hua theng pi kenepon lo. Monsing timung arong along ta than rong ker kar klipon. Ar koya chiklu ni phai phor ni Krister Kep Dhansari constituency ke parlo dal dili Monsing timung arong along ta suri hini rain kora plian ningkan aparman than rong ker kar klipon. Kedam tang than kar kli ke thok jirpon along laki son kripli athan aphan thok jirpon. Amen Dhansari athan Kurusaramen Singbe Inglong Kiri athan Kurusaramen Lahore Singkramsa Longri Asar Kurusaramen Sar Sing Teron Lang Chikima Kurusaramen Longki Kathar Inglong Chikima Kurusaramen Ram Sing Hanse Dilaji athan Kurusaramen Kam Sing Hanse Arlok athan Kurusaramen Rajesh Timu Rupanthok Kurusaramen Longki Singnar Longli Ahi Iya Kurusaramen Longki Dera Derom athan Kurusaramen Boraso Timung Difu athan Kurusaramen Kamar Timung Hempu athan Kurusaramen Hemariso Kathar Lang Amorti Kurusaramen Babu Teron Lapen Inglong Amorti Kurusaramen Kambura Singnar Bangso athan kar klipon along bomod vokan biang ten lapen phak ang ten lahai sitami misen pusi kurusara tuma hinpen pherangkia thengno nang pachini dun. News Report Public TV Karbi Anglong. Arta kijom hek bang hinio sumaratum Dimapur pen nang katpit. Kidam tang ni phai plia jo pen arta kijom hek korte te bang hini Dimapur si kachubi dun pen ajo amat nang katpit si kupi koson pen loni Dhansari constituency dal dili de soirong pia rong along ribor rong pia hemsi nang leng roklo. Kidam tang apor ahut karbio sumaraphan Lo Charlie amen pen banga hem kachubidun kisung ke pho nang penang andolo bonstami piniar niarta lahai kisung ke pho thekdon long ledet maputa charjume mealam lason si banghini korte teo sumar Dimapur pen nang kat phitsi dal dili de soirong piarong an nang leng rok lo pusi de soirong piarong amekar ribor rong pi pen nang than pachini dun asomara tumaphan karju patini ponateng pulonte ahem lake weskar bianglong morep tharbi langso pusi chinipon lapen asar bura amen laki samsing bi lapen asar pi amen laki kare singnar pi pusi chinipon thu lapen asomara phan karju nangki than dunki Dimapur si api apuatum ningkan hinia prang si bidun lo bon sitami kibi ponatuma bang arta langle pensi sai ke claim kiduk pik ajoksi nang kat phitlo puta nang chithan pon lasi de soirong piarong amekar khorsing hanse lapen ribor rong pi pen kachuning ripon thuke prabjen pen labang hinia muso atuma phan api apuatum nang ching thomason te mesen popusi nang pachini dunthu also amen laki aklenga bang Lucia bepi lapen aki bi amen Jacinta bepi pusi chinipon. News Report Public TV Karbi Anglong. Te pini nang tum pherangkia thengno nili karjap nang kok mate nang tuma pherangki hoi pen si ke pachini gang tung mate ke pachini ke nang sot alam the dokok lasi nili nona madak me parji pusi nilhim ta chuning rila bon bang ing thu tharlo lasi prabjin pe nang ching thum sonte me ik parji pusi nilhim ta nang chuning rila pardon nang di long pen ka chini kang to ke la lo tu we jo baji nak ke bra chiti monom la dakan nang ke le rok kumani nang ke thondon ma ko son ma ka mani tong lok tong lak tang ke thon lok son garo samar si
จิตต้องหลอกล่อเมาสมาพันธ์กล่างกะจินซุเป็นมาซีนิลิพันดักนางหุมริซี จิตุนังนักท่อนมังถูกกับพิชนาท่านเรานั่นเนี่ยต้องหลอก อันนี้จะเทรนอาลีเป็นวางบอมมาซีเอาสมากล่างปีนี้ดิ้งหากยากมาหางอีกทุตาร์กังจีร์กล่างอีเป็นกดามตาเทคเทเรมาซอนลมาสลัดตุงวันเดลูการุสมาร์ซีลาสินิลิเฮมอันนางหุมริซีนางทนกอกเลย นอนนางนี่ลงบอกสมันนางนี่ลงสิตุล นิลิลองสิดูโลเอาสมัครลาสิสารพิสารบราตุงตาปราบจินเป็นนักชิงทุ่มสันเซมีองปาร์ปูพลุสนิลิหินเป็นชนิงริกล รอยก้มไส้เขียตุมาริเด้งกังหัวเท่งปีเกเนปอนลองอาร์กอยจิกโลนิไพเพลียจูปอร์ไพเกเป็นกรีฮินีอาจวลมรอยก้มไส้เขียตุมกังหัวเท่งปีเกปอนปูอาร์จุลองสิงโตดีสังเซเปียนเปียนไซอาโมกัจิกเลมเปียนอาจอกกังหัวเท่งปีเนปอนเจ็กซีฟอเรสไซเฮมาลองอันจิวันเดดโลปุซีเพรังเกียตุมาลองฟอเรสอจกมาระตุมนางจิทันปอนกินเนปอนลองอาเฮมกองลองอาเมกอาไพลักกี้ NL05 G1314 ปุซีปังเทปอนลองนอนามัดเกละบังโซอาเฮมกองลองกิโดลักกี้ฟอเรสไซเฮมาลองซีโดโลบังโซเทงโนฮิทิกุลัดอันเลจอร์ดัมปุซิตาอาดอร์ลักกี้สุริทองเก็บมาติสุริปลิเก็บอันซีลองปอนจอจีปุซีเพรังเกียตุมาลองทันปอนอาเทลาโซเทงปีอาเลกิลองจีลักกี้ฟลายวูดอพันซีลองจีปุซีเพรังเกอตุมาลองลำเทปังดักปอนละเป็นลาโซเทงปีกิปอนจีลักกี้เดมาปอร์อนาทูซีกิปอนจีปุตาทันปอนอาเทงปีเกเนปอนลองลักกี้อัปปาร์ฮัมจันรถอนัดรองปลิมปลัมเกไดอนาทูซีเกลองปอนปุซีทันปอนนิวส์รีพอร์ตพับลิกทีวีการเบียงลองkalang lo towe baji kris silom nil toma in charge lo sr bibi sontok bi alang li kadok we nil tum phan an tami a group nil tum protection a group an phani tum hanang ponsi adiman pale dam sinil tum neb dam long lo adim lake keneb dam adim lake habjan area an class ajusi agari keneb long lasi atheng pi bang latum konanat pentong collection none la so bangge nilitum nonta investigate kuri bomlang la banga nonta nitum khobor bomlang latum reservoir lu pentong ke wan lone lasi hadak lone lasi la so bangge nilitum non si khobor en bomlang la bangge nangle tum ke chiniet tengel bang so thing pi konat se ke ponji pul nilitum ini hadak lom pu inyot bahini karju teng pulote Nagaland ply industry Nagaland si ke ponji Dimapur an silatum kapali dam jalam du ka theng pi bangke la bangke sikla sa theng pi plywood species lo plywood a factory long si la tum ke pon jalam du la bang so thing pi hithi kura long jordan pulo tang te kopan baba avilus long isa non la traki hum long sikla sa theng pi pusita me suri thongkep ba suri flikep an le rok ta hai ang te la kang hu pe ko bang pho tum hang ke elapsan ke nep long la pga velang la son bang ke neb long le nil tum hada ke le pen ma amuni dinu ta thek long le la tum kat et so thing pi nang tang ke nep dang ke dang apor bang kopan apor lo nil tum hada ke neb long la 10:30 pen 11 ang bong lo nil tum a sar bibi sontok bi bang alang li bang la hai bang ke aning hang he la si nil tum phan matami neb et nangi aron re pen ke pon tum phan an ke neb et nang palam du la si alang li methang pen da chitur flut pen la hai kam aju phirlo yupang thang la hai kin neb ko pin ni du lo la si lan so se kadok we rara tum ta nil tum phan nang support du nei ku si rat tum han ta nang chuning ri lo pen ki bang ilang arni nang le tum la bang so thing pi kang hu ver tum phanan tum department pen aso sinang tum la son kiri ka kor ka sala pasin ke klemi dolang o du ulang la ke nil tum chingwai pon bom si klem pon bom lo dong mi pi dera rong ker kar klipon kedam tang ar koi ni phai phoke anin kan wang ta kar bi anglong angkang pi rong ker kar kli ar ni pu hok pon si pining le thot ta labang so ar ni pachiton dun si dong mi pi dera rong along ta rong ker kar dom kar di chithok chijir pon labang so along kurusar ke japon lake kurusar barim dongka dera kacherap donatum lake rensing dera chondro singh teron lokhon teron ram teron
Babu Be Sarlong Kro Borba Kedeng Lake Richo Teron Jakom Keramdun Babu Dera Alang Litum Bangso Sai An Ke Pachun Ponlo Guru Sar Atuma Hinpen Nang kapacinia tengki labangso ase karklike bomod vokanta misen lapen biang thin alongta misen pusi than pacini pon lapen piningkan isi piningkan bangtorta choklem chodam pranmoi keso kiun eta misenji pusi nang than pacini dun News Report Public TV Karbiangla Rupsing Kro arong alongta than rongker karklipon Rupsing Kro arongta than rongker karklipon lason si aningkan bang ason thak pining le thot sitami rong rup isi misen mi et nangji choklem chodam a hin sitami mi et nangji pupensi nilitum than rongker chor klipon lo pusi rong asar pen nang thandun Lapen ke alang litum pen KAACCEM aphan kachuning ripon ke rongker kar klipon ke kaya teng arkoi ni phai phosi council holiday along sitami biponangji pusi chuning rilo Athe arkoi chiklo henlo loka charli a somaratum pusitami hemred kachewang apor ke jokwan ke do pusi rupsing kroa rong atum pen chuning ripon Dongkam kampen nilituma pherangki rangsina kathar nang kilo Berta Public TV Karbianglo Nomor si along rupsing kru arong nalitum media hinpen nang ko humri theka pot nalitum hantame suri kardom pajeriklo kardom sidak nilitum pini ladak piningkanang phak piningkanang chor nilitum ta choklem me chodame la rong si rubisi rong pu donsuri rongling donsuri arat asu dakar birong sepi rupsing kru arat ta choklem me chodame ning rong ajepen labang su si un pen nitum ta choklem pro chodam pro ji aphan pusini litum ha ilitum bang ipu ipi atum pen ilitum phan mate ha pirthe plangrap pen ilitum aron barim lapuso ke klempon ke dampon ipi putum ke klempon ateng nilitum stame lapuso nakam pini erongker pu tarik pho bang nang petik pilo arnisiako laso ateng ben sinilitum ta Januari tarik pho ni pini chorongker dunlo chorong obdunlo lasi dang nilitum chorkli chupheyo pini angtar na ke thana teng pulo tangte mesen nilitum piningkan wang phak piningkan chor rong siru bisi mate hawat hapar botol bokan mesenji pusi nilitum sangtar long naik lah pini nilitum kardom kardia lo asila bangso nilitum dak krorong setame nilitum pini bangso arong kerong op kakli nangkok alam the bangke je initum dak choklem chodam ningkana kang tim kemi ke chok aphan nilitum tareng dok nai rengi nai choklem arong chodam arong nai pusi nilitum pini la bangso rong ker rong oblo nasi emupen nili prangyong sitame rong sarlo bakuru sarlo alang listame than iglo ladak nilitum yo kesu kiun awedet nangji pusi sangtara long sitame banang thanlo nasi nilitum pini labangso arong kerong oba bangke mesen nilitum klem arong dam arong ji pusi sangtara long nang thanlo nasi apen nilitum isi bangke kachuning ria bangke la hello nilitum ta dakar bi atum aron bari matu chorkli chupheyo atum doan sit aphan sitame nili isi rada phan pachini yang tungo bangke council pen isi mane holiday la rong kerong op adang pi karbiang long adang pi sitame holiday nang petik pi pon pame nang pu pusi nilitum karbi rong supi number 1 rong arong asar pen cenglok ame karmi thurus tame Juningri dak nilitum kaching honai Dr. Tuliram Ronghang CM apan stame so ting pen le alang litum ta pu rongarak pen ba dak kansil pen latum paceton pen labang so ting so arnia ting le patik
pona sonte mi parji pusi nilihin pen tuning report tarik pho Januari tarik pho athe labangke ilitum dak drong rup arat pusitame mane thik kachirung kacherek pusta nilitum hiki tanok rong chirung si la sorong ke rong op ke klem la si la so apor ke mi apor lu pusi nilitum kamatha mane kachirung kacherek ta joy ke la pen ke risui yang atum kacetong ta kacarli damatum Halloween pen atum sitame la so apor bangke na chetong dun thek mu atari ka prek ba chiklu ka prek pulong te hala so poro bangke mane riso yang takashi ton tedo da kana gashi ton dedo la pen ke da ni litum sarmar sar the tum sitame chongda chutulu nang kok apor pe mangke kachirung cherek tani tum akisungdu la so posi nili la Januari 5 tarik ka sonte mane nilitum kadu ko we arat karbir anglong arat doan angkang sitame misenji pusi nilihin pen nalitum han chunirilo ke theki ding don sta ansi nili pachini thek chalo litum karbirong sopi ripsing kruarong rong kerani nalitum media korte tum nang chetong nun theka pot nili gambura hin penta nang achurulu awarong ker kali rong ker bute analo rong ker lasi nilitum ke pon ke hempu mukrang rasengya lapene kiki manglong lo pene longri dak amlong sarpulo la pena ko la sodun ke thoi long chap sarpulo la pena sodun long dak long ria than lo la pena sodun ke aliam lo la sodun long lehi ni letum la paan si pini se chotli la pen amu dakan anta mesen pen piningan wang phake nili rong don sri bu don parado ta maju majai mi phoni bisi ang tar ke kelong holiday fan ke nili ke chuning ri duni la council kachari ke the ke ding tom fan nili ke chuning ri ke la non la tarik pho bang la so chiklu tarik pho bang si kemi ramane la ke rong kibi ki thi kachar li tum anta chitong pet po pare mu thang ana bang ke mane ke ha khai lu kachari dampo mane ke kachong da dampo la po an po rong arat adet atum ta chingri red la son si du la si ka du we arong asara tum anta la nilison le matha son de chok pu kacheneng ri ke neng ri dun lo holiday pinai la so tarik ansi nililam ta